Halo teman-teman, suara saya hilang mulai kemarin. Kecapean habis kehujanan, berhari-hari terus persiapan buat pameran. Hari ini saya keluar dah seperti ini. Setelah saya semprot terus pakai ekoenzim. Tadi kami pameran di kantor sekretariat pemerintah daerah Jawa Timur bersama para korcam dan tim dari Sidoarjo. Alhamdulillah, saya terus semprot mulut saya dengan ekoenzim, kumur-kumur pakai ekoenzim, dan hari ini keluar dahak seperti ini. Tadinya saya nggak bisa ngomong. Ini sudah mulai keluar suaranya. Ekoenzim luar biasa, alhamdulillah. Padahal saya nggak batuk, nggak sakit, tapi memang terasa agak demam sedikit. Habis kehujanan, tiba-tiba kemarin suara saya hilang. Nggak batuk, nggak melalui proses batuk. Mungkin masuk angin ya. Karena kecapean, terus kehujanan, nggak pakai mantel, pakai sepeda motor. Nah ini, teman-teman maaf ya, agak menjijikkan, tapi ini saya mau testimoni bahwa suara saya yang hilang mulai muncul ketika saya terus-terusan pakai kumur dengan ekoenzim dan semprot mulut pakai ekoenzim. Juga pakai bantal EE. Semoga besok lebih membaik. Terima kasih. Assalamualaikum.